Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azimil qail. Wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Shadaqallahul azim wa ballagha rasuluhul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Cècèr. Dhuli sambung, ghi, Bu, ghi. Bu, ta' tanya, waduh. Tèng ghulâ molaè nongghâ ngabâssaghi pa'-bapa' dimma, ro. Budi lao. Jhâ' sakènga bâgiyân lakè'an nèng ka'dinto, ghâghâ nyaman maèn sodur nè, Pak. Sia lèsèk. Tèng ghulâ manabi yang kaè binè'an, wah, ngètèk, Pak. Mangkana tèng ghulâ tettep dâ' mor lao' bânnè dâ' remma. Ngabâs ka'dissa', kadhâng pas pencella'en ka'dissa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhuli sambung, Pak, Bu, ghi. Shadaqallahul azim wa ballagha rasuluhul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, mon nga' nèka lebur. Jhâ' para' mon bâdâ sodur lebur. Mon bâdâ rèng ngajhi kodhu palebbi. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng biyasana mon lebur nèka lèbâr. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mon orèng ta' lebur, ta' lèbâr. Lerres, Bu? Ta' lebur katarètan, ta' lèbâr sompek. Èngghi napa bhunten? Ta' lebur ka tatangghâ, adâ' ètambhâ tanèna. Kan ta' lèbâr, èngghi, salekku. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi ngèrèng padâddhi orèng sè lebur, ma'lè lèbâr, kobhurrâ lèbâr. Amin ya rabbal alamin. Dhâddhi panjhennengngan bilâ ampon lebur neng è dhunnya, bilâ dâpa' ka kobhur, èpalèbâr kobhurrâ. Saè manabi lèbâr kobhurrâ panjhennengngan, jhâ' maèn sodur nyaman. Sè lerres nèka, ora sè maèn sodur malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى، بدر الدجى، صدر العلا، نور الهدى، كهف الورى، مصباح الظلم، جميل الشيم، شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه. وقاب قوسين مطلوبه، والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده. سيد المرسلين، خاتم النبيين، شفيع المذنبين، أنيس الغريبين، رحمة للعالمين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين، شمس العارفين، سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين، نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله، صلوا عليه وعلى آله وأصحابه وسلموا تسليما. اللهم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Alhamdulillah. Ka'dinto sholawat sè èbâca dân ghulâ, sholawat sesuai kalabân acaraèpon, èngghi ka'dinto Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat sè ta' patè lanjhâng, ghi, Pak, ghi? Ghi. Mangkana kaulâ mon maca sholawat sè bâk lanjhâng kadhi ka'dinto, meddhem, bânnya' meddhem. Tako' èlang, tako' kaloppaèn. Polana polè, yâ, dân ghulâ bâgiyân sè bânnya' bâgiyân muslimat. Kan orèng binè' nèka maloppa'an apalan, Pak. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Kadhâng maèn sodur pas nèngghu bânnya'an binè'an, adâ' bu-nambu. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdliyin nahdliyat, warga NU sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kong-langkong sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para ghuru ngajhi, asatid, asatidzah, tokoh agama, tokoh masyarakat sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, wa nakhussu bidzikri al-mukarram wal muhtaram Mudirul Ma'had Nurul Jadid, panjhennengnganipun Al-Mukarram Romo Yai Warid Baidowi, soho panjhennengnganipun Al-Mukarram Kakanda Kiai Haji Fikri Mubarok ingkang tansah kaulâ mulyaaken. Mbok ghu Jawa, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Sesuai Bondowoso. Pokok mon Jhâbâ nèka ghâmpang. Kapan A pon obâ O, Jhâbâ pon. Bendewasah Bondowoso. Sapa? Sopo. Nyamana Nyomono. Sadar, sudur, kan sini. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng ta' sadhâjâ kodhu obâ O, bhunten. Kadhâng B, nèka B ya bâ W. B ya bâ W. Enga' lawang, labâng. Iki labâng, lawang. Dhâddhi, mon bân orèng Jhâbâ, B Madhurâ ya bâ W. W-na orèng Jhâbâ ya bâ B. Lawang, labâng. Sawah, sabâ. Èngghi napa bhunten? Oke. Oke. Dilawan, Cong. Dari Madhurâ. Labân, Cong. Pokok bâ B. Nawawi. Berarti asma Nawawi. Boh, saporan-saporan. Nawawi cè' pas bâ B, pas ghu Nawawi. Masa pas Nabawi, anu, Nabawi, kan salah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng para rabu sadhâjâ sè kaulâ molja'aghi, kong-langkong jhughân aparatur pemerintah, baik sipil maupun TNI dan Polri, dalam hal ini Pak Tenggi, jhughân wabil khusus, ponapa, salah satu wakil dewan kita, èngghi ka'dinto Al-Mukarram Al-Muhtaram Kiai Haji Hanafi. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, sokkor Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, teng panjhennengngan neng malem samangkèn wajib asokkor ka Ghustè Allah karena panjhennengngan èparèngè sehat. Amin ya rabbal alamin. Ma' ètemmo jhâ' sehat, hadir. Mon ta' hadir berarti sakè', lopot sakè' bhâdhân, sakè' atè. Èngghi napa bhunten? Ma' ta' hadir bân, yu, duh, sakè' ko'. Apana sakè'? Mon perbahasana sakè' kan songkan, èngghi napa bhunten? Songkan ponapa? Songkan pangghâliyân, berarti ngoso'. Panjhennengngan hadir ka'dinto berarti sè sehat bhâdhân, sehat atè, èngghi napa bhunten? Bâdâ kadhâng orèng nèka sehat bhâdhânna, melothok bhâdhânna, èngghi, kèng atèna porowan. Naudzubillah min dzalik. Mandhâr moghâ sadhâjâ sehat dhahir batin. Amin ya rabbal. Ngèrèng, sabellunna kaulâ mator lebih lanjut, ngèrèng kita bersama-sama berdendang, bersolawat kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ, dan moghâ dhân kaulâ panjhennengngan kong-langkong ahli kobhur bângaseppo dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ngaollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, ala Taha. Salamullah ala Yasin. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, sholawat iki cè' sakejjhâ' bhâi, Pak, iki. Ta' osa nya'-bânnya'. Mon pabânnya' kadhibi' saè. Mon bânnya' orèng pas pabânnya', èngghi sè ngimamin kowat tangan. Kadhâng makmum, bah, ngèdhâ ta' ètemmo. Mangkana nè'-sakonè' sè pentèng nyok-nyok. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè kaulâ molja'aghi, dhân kaulâ panjhennengngan along-polong akompol samangkèn neng è halaman Pondok Pesantren Nurul Jadid ka'dinto dalam rangka memperingati Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân khatmil Qur'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadhâjâ pon ngaonèngè, jhâ' mon intina adalah sholat. Kanjeng Nabi ètèmbhâli sareng Ghustè Allah untuk menghadap. Kanjeng Nabi èdhikanè, ètèmbhâli sareng Ghustè Allah untuk ngadhep langsung dâ' ka Ghustè Allah. Kaangghuy ponapa? Karena bâdâ parènta sè luar biasa, bâdâ parènta sè istimewa. Sehingga Ghustè Allah tidak melibatkan malaikat Jibril, tidak melalui malaikat Jibril kemudian untuk disampaikan kepada Kanjeng Nabi bhunten, tapè langsung dâri Ghustè Allah èparènta'aghi dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa begitu? Kok tidak melibatkan malaikat Jibril akadhi parènta-parènta sè laèn? Karena ka'dinto urusan parènta yang sifatnya luar biasa istimewa. Allahumma shalli ala Muhammad. Ponapa perintah yang luar biasa istimewa ka'dinto? Tiada lain adalah sholat lima waktu. Akadhiyâ ponapa nyamana bupati, presiden, èngghi. Ketika mau memerintahkan kepada bawahannya, kalau sifatnya perintah itu biasa-biasa saja, biasana sè segghut perintah berupa tertulis. Èngghi napa bhunten? Tapè ketika ada perintah, ada instruksi, nèka sifatnya luar biasa dan istimewa, biasanya bawahannya nèka èpanggil bân presiden, èpanggil bân bupati untuk menghadap langsung. Aponapa ma' langsung, kok tidak melalui perintah tertulis? Karena sifatnya perintah itu adalah perintah yang berupa luar biasa istimewa. Ponapa polè sholat? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ètèmbhâli sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto adalah untuk menerima perintah berupa sholat. Samangkèn ngajhi, Pak, èngghi. Ghi ngajhi sakejjhâ', mandhâr moghâ manfaat. Ayatta sadhâjâ apal, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir." Pak-bapak pèra' sowara. Allah, mon bu-ibu cengngeng. Tegeggen, Bu. Palèng man-nyaman telu sowara. Cermet, pon. Tadi, Bu, pakompak, Ibu, ki. Ibu-ibu yang terhormat. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Duh, cellep, Pak, Bu, ki. Nyebbhut asma Ghustè Allah areng-bhâreng ka atè maksodda, ka atè nèka cellep. Èngghi napa bhunten? Nah, polè pottra panjhennengngan maos Qur'an, pottra-pottra panjhennengngan menghatamkan Al-Qur'an, maos Qur'an, panjhennengngan rèng seppo mèrengngaghi, cellep ta' cellep? Duh, mon tang ana', jhâr, ngala' ka engko'. Padahal sè mapènter maca Qur'an ghuruna sè ta' èrèken sakalè, wah. Ampon, neng bengkona, Pak, sinetron malolo bân eppa'na. Sinetron atokar, la noro' atokar kèya. Sinetron nangis, la nangis kèya. Oh. Ghuruna nangis kèya, napa? Ana'na bâli maca Qur'an, cè' dhudhul. Naudzubillah min dzalik. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Ngangghuy neng ka'dinto Ghustè Allah ngangghuy bi 'abdihi. Ta' ngangghuy bi rasulihi, ta' ngangghuy bi Muhammadin, ta' ngangghuy bi habibihi. Padahal Kanjeng Nabi adalah Habibullah, kekasihna Ghustè Allah. Neng sholawat-sholawat sering kita dengarkan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika. Wahai kekasih Allah, kekasih Allah. Èngghi napa bhunten? Tapi kenapa dalam ayat ini Ghustè Allah kok tidak dengan menggunakan kalimat bi rasulihi otabâ bi habibihi otabâ bi Muhammadin, ma' ngangghuy bi abdihi? Neng ka'dinto Ghustè Allah menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekalipun kekasihnya, tetap bi abdihi, hambanya yang harus menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabulâna sè kodhu ngabulâ dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdinya yang harus mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon bâdâ orèng atanya, "Sapa orèng saalam dhunnya?" Molaè dâri Nabiyullah Adam alaihissalam sampè' orèng sè palèng dhi-budhi kadhibi', sè palèng ngabdi dâ' ka Ghustè Allah, jawabannya tiada lain adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sapa orèng sè palèng ngabdi dâ' ka Ghustè Allah? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasèra orèng sè palèng ngabulâ dâ' ka Ghustè Allah? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang yang paling menghambakan dirinya kepada Allah? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Pelajaran kaangghuy kaulâ panjhennengngan, abâ' ma'lè tettep jhughân ngabdi, ngabulâ, menghambakan diri dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' ma'lè tettep terros menuhankan Allah, tidak menuhankan yang lain. Èngghi napa bhunten? Tapè samangkèn saporana cangkolang para tarètan, mon polana sanaossa ta' sadhâjâ, pon molaè bânnya' orang-orang yang menduakan Ghustè Allah, tidak menuhankan Ghustè Allah. Naudzubillah min. Mengapa Kau tuhankan manusia? Wah, nèka bânnè laguna Bang Toyib nèka. Bang Toyib ta' bulang-bulang. Kèng bhunten mapak dân kaulâ ghi, Bu. Mapak dân kaulâ nèng Petellon Al-Qurtubi, ghu sepeda motor. Sè kaulâ ghu motor, adâ' jhâu, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Mengapa Kau tuhankan manusia. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Menuhankan manusia. Mengapa kau menduakan Dia? Menduakan Ghustè Allah. Sèra sè nyanyi nèka, Pak? Oh, ma, bhender, ghulâ jhâ' angghep, pon. Ta' napa ikhlas, Pak. Embiyan enga' sè kennal ka omah, duh. Jhâ' ghulâ sabellunna manjheng katopèna sebbhut ghi', Pak. Al-Mukarram Kiai Haji. Padahal ghulâ ghi' ta' haji, pèra' umroh, Pak. Kita bhâi yaminin tuh, amin, mandhâr moghâ abâ' tekka hajhât ka Mekkah Madinah kadhibi' abâ'. Sè laèn, ya ta' tao la, Pak. Ngoso', pon, ya, omah, kok, cè'. Oh, la. Allahumma shalli ala Muhammad. Janganlah kau menduakan Dia. Oh, mon coba nga' nèka sampè' sobbhu nyaman, Pak. Janganlah kau menyekutukan-Nya, alam seisinya, semua ciptaan-Nya, tiada satu pun yang menyekutui-Nya. Katakan, Tuh, sia. Langsung keluar gitar, Pak. Masih ta' munyi tet, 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 jadi mencret masih ku. Tuhan itu satu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ mon ngajhi pas salonna nyaman nga' nèka, Pak. Sampè' sobbhu kowat lho, Pak. Salon sè nyaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ngangghuy bi abdihi nèka kaangghuy abâ' napa? Ma'lè tettep abâ' tidak pernah menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'lè abâ' tidak pernah menghambakan diri kepada selain Allah. Èngghi napa bhunten? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Adâ' la. Pèra' semangat lu ghellun, Pak. Ètorot, ètorot, adâ' lèca' enga' oseng. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tidak Aku ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Al-Qur'an luar biasa. Dan kaulâ panjhennengngan, para tan-tarètan, Isra Mi'raj nèka. Isra Mi'raj ka'dinto adalah penghargaan Ghustè Allah kepada Kanjeng Nabi. Penghargaan Ghustè Allah, penghormatan Ghustè Allah kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngaollè penghargaan dâri Ghustè Allah. Kanjeng Nabi ngaollè penghormatan dâri Ghustè Allah. Bagaimana cara Allah menghormati Ghustè Kanjeng Nabi, memberikan penghargaannya, penghormatannya kepada Kanjeng Nabi melalui proses Isra dan Mi'raj. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi, para tan-tarètan, nèka ta' senneng mon pèra' ghun abâ'na malolo sè ngaollè penghargaan dâri Ghustè Allah. Kanjeng Nabi nèka ta' bhunga, ta' kalèburân, ta' senneng, ta' pèrak, mon pèra' ghun abâ'na dhibi' ngaollè penghormatan, penghargaan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa? Ommaddhâ Kanjeng Nabi èpèkkèrè jhughân, dân kaulâ panjhennengngan èpèkkèr bân Kanjeng Nabi. Engko' ta' bhunga, engko' ta' senneng mon pèra' engko' kadhibi' ngaollè penghormatan, penghargaan dâri Ghustè Allah. Dâ' remma tang ommat sakèra'a samè ngaollè penghargaan, penghormatan jhughân dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemimpin nga' Kanjeng Nabi nèka ghâgghâ, Pak, èngghi napa bhunten? Kanjeng Nabi ta' loppa, padahal ampon ngadhep langsung dâ' ka Al-Qadhi Rabbul Jalil, dâ' ka Zat sè maha indah, samporna, maha perkasa, maha kowasa, èngghi ka'dinto Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha memiliki segalanya. Kanjeng Nabi ghi' tettep tidak lupa diri, tettep enga' dâ' ka ommaddhâ. Tetep enga' dâ' kadhâng kaulâ panjhennengngan, mon parang ko' malolo èarghâi bân Ghustè Allah, dihargai, dihormat oleh Ghustè Allah, dâ' remma nasibbhâ tang ommat. Maka Kanjeng Nabi usaha, kadhi ponapa sakèrana dhâng kaulâ panjhennengngan ommatta ka'dinto, para tan-tarètan, sakèrana ngaollè kamoljâ'ân, penghormatan, penghargaan jhughân dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka èparèngè hadiyah sareng Ghustè Allah kaangghuy Kanjeng Nabi jhughân kaangghuy ommatta Kanjeng Nabi. Ponapa hadiyah dâri Ghustè Allah? Èngghi ka'dinto solat sè lèma bâkto. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadiyah dâri Ghustè Allah berupa solat, Pak. Dan kaulâ panjhennengngan ta' osa ngaollè hadiyah dâri Ghustè Allah. Ngaollè hadiyah dâri Pak Tèngghi, ngaollè hadiyah dâri Bupati. Panjhennengngan nabung nyèlèngè neng è bank, pas ollè hadiyah, bhunga ta' bhunga, Pak? Pas ghi' bhuru ghi' kabhârin, Pak. Dhâggi' la acara bâdâ hadiyah dâri Pak Dewan. Wah, ta' kèra palèman, yâ. Èngghi napa bhunten? Insyaallah atèna panjhennengngan aghuli nèka. Wuh, dhuli ambu sè pidato. Èngghi napa bhunten? Iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Penasaran, "Aduh, apa hadiah? Pèrak, bilâ ollè hadiah, ngennèng hadiah, pèrak ta' pèrak, Pak?" Tapè saporana cangkolang, hadiah dâri Ghustè Allah karena berupa solat, duhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, karena abâ' ta' onèng jhâ' mon solat lèma bâkto ghânèka hadiah dâri Ghustè Allah, maka abâ' bânnè pèrak, bânnè bhunga, sossa, Pak. Èngghi napa bhunten? Mala cèrèmmet. Napa polè pas sobbhu, man-nyaman tèdung malekko', lu'-ghellu' bân ini. Pas bâdâ adzan, Pak. "As-salatu khairum minan naum." Karena aropa sabânnè hadiah dâri Ghustè Allah, cèrèmmet sè bâdâ, benci, bâjhi'. Oh, man-nyaman malekko' soro bhâjâng. Ara-para Allah. Ih. Nyebbhut Allah la ya maciya, entapok lè'èr, Pak. Bâ, kadhâng ta' aromasa jhâ' solat ghânèka hadiah dâri Ghustè Allah. Kadhâng sè adzan, Pak, èkakepèlo kèya. Oh, adzan man-nyaman, lè'èrra nga' bânnya'. Oh, èpamarè dâpa' nga' bânnya', Pak. Tapè ketika dhâng kaulâ panjhennengngan aromasa samangkèn ngaonèngè jhâ' mon solat lèma bâkto ghânèka hadiah dâri Ghustè Allah untuk Kanjeng Nabi jhughân ommat dhâng kaulâ panjhennengngan, tentona bhunga salalu ngarep. Èngghi napa bhunten? Setia menanti, Pak. Bâ, èngghi napa bhunten, Pak? Kadhi samangkèn panjhennengngan setia menanti acara ngajhi sampè' lestari. Karena ada hadiah menanti. Èngghi napa bhunten? Bâ, pas adzan sobbhu ta' pa'-dâpa', ta' li-dhuli. Bâ, menanti, lama ku nanti. Oh. Akhirnya ngopi, Pak. Ta' andi' roko' Surya, misel, Pak. Ghulâ nyango bhâko mangkèn, Pak. Kèng, Pak, nyaman, jhâ' ampongè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, solat mesthè dhâng kaulâ panjhennengngan bhunga, pèrak, jembhâr atè ketika panggilan adzan, ketika adzan untuk memanggil kita melaksanakan solat. Nah, samangkèn dhâng kaulâ sareng panjhennengngan ampon ngaonèngè jhâ' mon solat itu hadiah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentona abâ' èngghi sanaosa bâk sompek, bâk sossa, bâk ta' bhunga, èngghi pon nga'-bhunga'aghin, Pak, takan taghâlluna. Èngghi napa bhunten? Duh, alhamdulillah, jhâ' ghi' la sobbhu. Duh, alhamdulillah, jhâ' ghi' la dhuhur. Tapè mon abâ' pagghun ta' onèng jhâ' mon nèka hadiah dâri Ghustè Allah, woh, man-nyaman lako, aghârundung. Oh, la adzan dhuhur la. Alako ghi' ta' marè. Abâ' ma' èpongsa bân Pangèran. Woh, adâ' pongsa ongghu, Pak. Naudzubillah min dzalik. Allahumma shalli ala Muhammad. Bân polè para tan-tarètan, sampè' saat ini bâdâ'ân orèng, segelintir orang yang meyakini bahwa ketika Kanjeng Nabi nèka Isra Mi'raj ngadhep dâ' Ghustè Allah, meyakini ruhnya saja, tidak dengan jasadnya. Saporana cangkolang, berarti nèka orèng ta' ngajhi. Èngghi napa bhunten? Èngghi, bocah rèng asakola, ya asakola, sakola umum, Pak, umum malolo. Napa sala? Ta' sala, kèng korang bhendher. Kadhi ponapa mon sakola umum malolo, aghâmana, ayatta, tamaso' Al-Qur'anna, tamaso' ayat "Subhanalladzi asra bi 'abdihi", ta' kèra èajhi, pèra' èbâca malolo, èngghi napa bhunten? Mangkana bânnya' orèng ta' paham karna bisana ghân maca. Bilâ bisana ghân maca, pawan maghâwat ta' nèng didâ', padahal ta' onèng ka artèna isi kandungan Al-Qur'an, èngghi napa bhunten? Ketika dhân panjhennengngan maca, bukan hanya membaca, tapi juga mengaji, memahami makna isi kandungan Al-Qur'an, huruf per hurufnya, harokat per harokatnya, kalimat per kalimatnya, ka'dinto mon neng è madrasah, neng è pondok pesantren, èbahas duduk permasalahannya, para tan-tarètan. Aponapa ma' ngangghuy bi 'abdihi, èterrangngaghi ollè èlmo. Allahumma shalli ala Muhammad. Di antaranya, para tan-tarètan, ngangghuy bi 'abdihi ka'dinto, ca'èpon dhân kaulâ sè ghi' bhuru mator, jhughân menjawab tentang orang yang meyakini bahwa Rasulullah ketika Isra Mi'raj nèka ruhnya saja tanpa jasadnya. Nèka menjawab dengan tegas. Èkoca' bi 'abdihi, 'abdun kabulâ, hamba, èngghi. Abdullah berarti kabulâna Ghustè Allah. Abdurrahman kabulâna Ghustè Allah sè Maha Pengasih. Abdurrahim kabulâna Ghustè Allah sè Maha Penyayang. Terros Abdullah, Abdullah, Abdullah. Èkoca' abdun, èkoca' kabulâ, èkoca' hamba, polana ruh dengan jasad, jasad dengan ruh nèka masih bersatu, ta' alaèn, ta' apèsa, Pak. Mangkana èkoca' Abdullah. Lah, mon pon jasad otabâ bhâdhân, bhâdhân panjhennengngan sobung ruhnya, ta' bisa èkoca' abdun. Ruh saja, ruh malolo, tidak ada jasadnya, tidak ada badannya, ta' bisa èkoca' abdun. Ta' bisa èkoca' Abdullah, hamba Allah. Napa polè pèra' bhâdhân malolo. Ta' bisa èkoca' Abdullah, kabulâna Ghustè Allah. Karena ruh otabâ nyabâ ketika berpisah dengan jasad, otabâ jasad pon sobung nyabâna, ghânèka nyamana bânnè Abdullah, tapè pon dhâddhi mayyit. Ta' osa aberri' Allah budi marèn mayyit. Kèdhi' papolana Abdullah, mon ghi' bhâdhân bâdâ nyabâna Abdullah, bilâ bhâdhân tadâ' nyabâna pas mayyitullah. Bhunten. Mayyitta Ghustè Allah, ya, kan Ghustè Allah tokang ngurusè mayyit, wah. Èngghi napa bhunten? Napa polè bhâi koca' pocongullah? Oh, pocong Ghustè Allah. Bânnè, selama bhâdhân dhân panjhennengngan bâdâ ruhnya, maka kita masih termasuk dalam kategori Abdullah, kabulâna Ghustè Allah. Mangkana dhân panjhennengngan kodhu ngabulâ dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk di antaranya ngabulâ ka Ghustè Allah, ngajhi, ajhâr, mendalami èlmo aghâma, potra-potri dhân panjhennengngan èpangajhi, è madrasah, èpamondhuk ka pondhuk pesantren, ka'dinto termasuk jhâlânna abâ' ngabdi, ngabulâ dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bân polè para tan-tarètan, nalèkana dhân kaulâ panjhennengngan ampon ngaonèngè can sè ghellâ', jhâ' mon Isra Mi'raj itu adalah sholat hadiah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ panjhennengngan wajib asokkor ka Ghustè Allah. Aponapa? Karena dhân kaulâ panjhennengngan saarè samalem tidak seperti perintah awal, 50 kalè saarè samalem sholatta, tapè hanya saarè samalem namong lèma kalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ontong ta' ontong, Pak? Mangkana rogi, Pak. Orèng ta' asholat nèka rogi. Seruwet apapun, seberrâ' apapun, sesulit, serumit apapun panjhennengngan ngadhebbhi roda kehidupan ka'dinto, para tan-tarètan, diusahakan untuk tetep sholat. Aponapa? Karena ngalakonè dhân panjhennengngan saarè samalem lèma kalè. Ghânjhârânna dâri Ghustè Allah pagghun 50 kalè. Ya. Dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu. Lèma kalè. Bân Ghustè Allah pagghun abâ' jhâ' mongghu bâjârân bânnè ghânjhârân, pagghun èbâjâr 50 kalè. Nyarè jhârâghân ka'emma nga' nèka, Pak. Panjhennengngan èngghi alako bângonan masang bhâta, alako saarè, pas èbâjâr lèma arè, Pak. Alako saarè, èbâjâr lèma arè. Mon saarè ompama 50.000 bâjârânna, èbâjâr lèma kalè, èbâjâr lèma arè. Saponapa? 200. 50. Nyarè ka'emma jhurâghân nga' nèko, sobung. Aponapa abâ' sè kawâjibhân solat saarè samalem namong lèma kalè, tapè sareng Ghustè Allah pagghun èghânjhâr 50 kalè? Karna nalèkana Ghustè Allah aparèng parènta solat saarè samalem 50 kalè, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam narèma cè' narèmana kalabân iman dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narèma langsung qabiltu, ikhlas lillahi ta'ala. Ta' aprotes sama sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Berarti atas jasa besar Kanjeng Nabi, narèma dâ' ka Ghustè Allah parènta solat saarè samalem 50 kalè, sanaos satunggal panjhennengngan samangkèn namong kawâjibhân lèma kalè, tettep èbâjâr, èghânjhâr sareng Ghustè Allah 50 kalè. Mandhâr moghâ panjhennengngan èparènga kakowadhân, kakompakan untuk melaksanakan solat sè lèma bâkto. Amin ya rabbal alamin. Bân polè para tan-tarètan, solat ka'dinto menjadi pembeda antara kita manusia yang beragama Islam sareng dengan agama yang lain. Bhidhâna neng solat. Jhughân, èngghi, makhlukka Ghustè Allah nèka kan bânnè manossa malolo. Bânnya' binatang, kèbân, èngghi, bâdâ ajâm, bâdâ embi', bâdâ sapè, bâdâ jhârân, tèkos, bilis, wah, sabârâng bânnya'. Bhidhâna bân abâ' makhluk Ghustè Allah sè anyama manossa napa? Solat. Coba pon kita cari persamaan, èngghi. Kèbân sè terkenal, sè viral neng è ka'dinto, napa? Sapè. Kan bânnya' sè ngobâ sapè, èngghi. Èngghi. Coba sarè persamaannya. Mangkèn, birji' tong-sèttong. Pak-bapak, bu-ibu, adhâ'âr, sapè jhughân ngakan. Èngghi. Jhâ' bâlik. Sapè ngènom, panjhennengngan ngènom. Samè, èngghi, sobung bhidhâna. Ngakan, ngènom, samè. Sapè lakè' bisa mangandung, pak-bapak lakè' jhughân bisa. Èngghi, padâ, èngghi, dâ' bhidhâna. Sapè binè' ngandung, bu-ibu jhughân bisa ngandung. Padâ berarti. Sapè binè' abudu', bu-ibu jhughân bisa. Jhâ' ngoca' abudu'. Arembi' otabâ bâbârân ngalahèrraghi, nèngghi. Sapè acalathong, panjhennengngan acalathong. Pokok mon èbâlik bahaya nèka. Sapè nekkanè hajhât, ajunan acalathong. Ngoca' ajunan kèng pas acalathong kan ta' nyaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, samè berarti, èngghi. Samè. Tapè ternyata yang membedakan lha nèka bilâ dâpa' ka bab solat nèka, Pak. Bhidhâ, pas ètemmo jhâ' bhidhâ. Kor abhâjâng, Pak. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Bâdâ sapè pas ongghâ ka mosolla ka'dinto pas adzan, bâdâ, Pak? Sobung. Sè adzan ghu bânnè sapè, sapa. Èngghi napa bhunten? Mangkana bu-ibu matoro' ghi, Bu, ghi? Entah udah jawab, Bu, matoro' ghi? Mon rakana panjhennengngan, otabâ lakèna panjhennengngan ta' abhâjâng, berarti panjhennengngan ka'dinto binèna la. Jhâ' kapolong tèdung, Bu, sabâ' kandhângnga. Ma' sabâ' kandhâng kolè' ma' cè' tèghâna bân, bânnè tèghâ, jhâ' bân ta' abhâjâng, berarti padâ. Jhâ' bherri' rawon, jhâ' tanaghin, jhâ' bherri' kopi. Napa? Ngarè'aghin. Ta' nemmo rebbhâ, bherri' dârâmèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr moghâ panjhennengngan èparèngana kowat, èngghi èparèngana kompak untuk melaksanakan sholat sè lèma bâkto, saèngghâ dhâlem panjhennengngan pantes ngaollè penghargaan, penghormatan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mandhâr moghâ dhâlem panjhennengngan sakalowarga kong-langkong, potra-potrè, santrè dâri Pondok Pesantren Nurul Jadid ka'dinto, mandhâr moghâ dhâddhi santrè yang membanggakan dan dibanggakan oleh Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sè palèng akhir, ngèrèng dhâlem panjhennengngan neng bulân Rejjeb ka'dinto para tan-tarètan, Anyo'on ka Ghustè Allah, mandhâr moghâ èparèngana bânnya' barokah, mandhâr moghâ èpadâpa' polè ka bulân Ramadan kalabân sehat afiat samporna. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Sè palèng akhèr, ghi, Bu, ghi. Ayat sè dhân ghulâ mator, ghi, buru, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi." Bi 'abdihi adalah kabulâna Ghustè Allah. Maksodda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èterrangngaghi, "Fahuwallazi asra bi 'abdihi," ay Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, "zamanan minal laili bi jasadihi wa ruhihi yaqdhatan la manaman." Dia, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang memperjalankan, sè majhâlân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zamanan minal laili, bâktona malem, bi jasadihi wa ruhihi, dengan jasad dan ruhnya, yaqdhatan, dalam keadaan sadar, wa manaman, la manaman, tidak dalam keadaan tidur, otabâ tidak dalam keadaan bermimpi. Dhâddhi, bi jasadihi wa ruhihi. Mandhâr moghâ dhâlem panjhennengngan jasad dan ruh kita èraksa, èbimbing sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ dhâlem panjhennengngan terros ngaollè rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân polè, para tan-tarètan, mon sobung bi 'abdihi, ta' kèra bâdâ lailan. Mon sobung bi 'abdihi, ta' kèra bâdâ Masjidil Haram, ta' kèra bâdâ Masjidil Aqsa, ta' kèra bâdâ dhân ghulâ panjhennengngan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèla kèto ngèrèng, dhân ghulâ panjhennengngan senantiasa bersolawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena dengan solawat, dhân ghulâ panjhennengngan biyasana sè sengka solatta, sè ta' asolat sadhâjâna, ka'dinto biyasana kalabân barokana solawat èparèngè kenceng semangat untuk solat, sujud, nyembhâ, ibadah dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Engkau Sang Nabi, penyejuk hati, penerang jiwa yang gelap gulita. Indah namamu bagai permata, bersanding dengan nama Sang Pencipta. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Engkau Sang Nabi, penyejuk hati, penerang jiwa yang gelap gulita. Indah namamu bagai permata, bersanding dengan nama Sang Pencipta. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad. Di atas pintu surga tertulis indah namamu. Di bawah indah namamu di daun ranting pohon, terhias indah namamu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Liquwwatil iman wal Islam. Liquwwatil iman wal Islam ala thariqati ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah, wa li sihhatil qalbi wal jasad, wa afiyatil abdani wal ahli wal aulad, wa li jami'i talamidzi Ma'had Nurul Jadid. Wa li kulli niyatin shalihah wa husnil khatimah, wa husnil khatimah, wa husnil khatimah. Wa ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadinil Mujtaba, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam al-kiram. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, ya Allah, ya Rabbal alamin. Saka'dinto sè bisa èatorraghi bhâdhân kaulâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Mandhâr moghâ ponapa sè èatorraghi bhâdhân kaulâ asareng-sareng ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngghâ mandhâr moghâ bâdâ ghunana, bâdâ manfaatta. Amin, ya Allah, ya Rabbal alamin. Atas sadhâjâ kakalèrowan, kacangkolangan bhâdhân kaulâ, nyo'on sapora sè ta' mangghi bâtes. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.